Trí dó héan náid di ré briann seo ag well níl mé léh nóocht do neomhach iad tá me ag leannacht a ra leis an sein scéal a rome ag scaga an úrhearnach gus bhín Státrúnaí animnathe nó Meiriceá Rex Tillerson. Ar nó ní hóicí sé effig go dtí an fichiú lá miannair nuair a hóicas an tuachtarán Donald Trump go sábháil dtí sin an teachbán. Ach is chosúil ón méid dá ráite faoi gur pragmatach solúpa Rex Tillerson. As glíann an scélín seo le nniu chomhairle mhaile cheantais in Bartonville, Texas thuaidh. Agus siúlaisteach sa chruinniú bheag seo Rex Tillerson agus Klausan aige. Nis céad ba chúis leis Klausan seo is cosúil go raibh túr isce nach raibh tóicí go fúil ach pleanáilte túr isce bheachan chun scoilte hydraulach nó fraiceáil sin bhí sé an chun an tuisce ar fáil don phróiseas scoiltithe seo dúirtha a chealaga amach as réimse scéile? Cad íon tuisce ginneteach ar scéal? Céistan is nach bhfuil is mar ní rúsáid mé an pócad a riamh heama. Ní saca mé rúsáid mé mór annas an leagan béarla de fiú riamh. Scéala. Féin cinnach ba dad. Ceann duna cín sin. Sé, mar sin. So, choróma is bhí an gás nádúrtha seo le cealaga as an réim scéala seo ach díosleoch se luach ranse an uasail Tillerson a bhí congrach don túr. So chúis isteach gófort san agra seo chun tógáil an túis stoppa. D'éidir sé as an agra nuair a cathú amach an Klausan. Agus freisin rééis do thuairiscí sna meáin a thug le tuiscint go raibh sé ag gníomhú ar son a leasa á tiúla féin go fímíneach agus ag seasa in áidtúr mar seo nuair a dhéanann ExxonMobil a le héad tífil an domhan. Sé sin tógáil túr agus fraiceáil. Labhrítear an seo faoi hell an uasail Tillerson. Is amrá tellir bheán ach tugann sé seo le fios go bhfuil an túsal Tillerson le tuiscint gan leis céil go bhfuil an túsal Tillerson seftúil, lúfar agus gastal nóair is gá. Ní éicim sin rud ceann ach mas míon leis na hiiriseoirí sin a thuirt le tuiscint bailú dhéarb. Dir siad go do Spáinin an túsal Tillerson dingháilteacht
agus solúpocht. Nuair is gá in idirmhairtaíocht idirnáisiúnta, bolasaí athrú éráide, agus I gceart na néireach áit a raibh sig stochaireacht sna gasógaí chun rialachaí a athrú I lé thumaigh neasachta. Sé an túsal Tillerson an ceanara ar a ggólacht alla is mó sna Stáit Aontaithe. Os rud é go bhfuil dlú chaidirmh aige le Vladimir Putin na Rúise agus taifead chunspóideach in athrú éráide is dócha go mbeidh an túsal Tillerson nach bhfuilach 64 bliana d'aois in cheoltóir tinsrí an ceadúcht dom an meafar sinna athrú, sílim gur ceadúch. Dúntaí mé an inneog seo, go mé bheanúir féin ar an scáileán. Ina chúis achrann, de réanlathaí agus fiú de cheanadóirí poblachtánacha. Ach déir feidhmeannaí ag ExxonMobil agus gnó an ola. Tá go beag ar chúl machín ag rá gur focail bainiscineach é sin. Agus is sé, bailú dhé ar a gohín beag mar a dúirt peg. Ná, choróme. Tionscail na holla. Dólam an túsal Tillerson conas réiteach leis an úsal Putin ar chúnsaí gnóháin. Ach nach mór an gan atá aige ar. Agus bhfuil tacaíthóirí inniúlacht. Ní hé sin an focail atá bhaim. Nach eisteach na focail a héan an mhúirt. Ar nó sé intleacht, bé intleacht an focail a bhaim. Bhfuiln siad intleacht an úsal Tillerson. Fear é tá go mór in an eolas a insú, scosúil, dear Daniel Yergin, starí fuinneamh agus leas chathaoirleach ar IHS Market in the sagam cearta sin. Deir sé go bhfuil Tillerson túiste féin smaachtathe agus go dógrann sé an corchaige fada gúnaí. Tá cáinteoirí ag an úsal Tillerson freisin, bhreanaíonn ar mar mhór hamhail tionscail dhéanann a gníomhaíochtaí damáiste don timpeallacht agus bheith a haon bhó na smachtbhánaí in ein Rúise ordú. Trí Rex Tillerson ostú idir trip fan Noppen uachtar an Earth Justice, grŵp dlí
tíonfilachta. Tá Donald Trump ag tuispeint do Meiriceánaí agus don domhan go bhfuil rún aige, go bhfuil sé gceist aige leasa na nolchólachtaí chuineáil chun tosaí. Direct san móbil nach bhfuil an túsal Tillerson ar fáil do agalah. Má dhearbhítear an túsal Tillerson bhí an rion stáit ina chéim sús ríis i slíomhethe a thosaí I measc na coshainteach. Ní raibh maoin ag an úsal Tillerson ón Broin. Tá canúint láidir Texas aige mar a eilean de a rugú in Wichita Falls, bhaile a bhfuil cáil is mó bhfuil cáil mar gheall an mnáit Órsa agus na tornáideannaí héan tríd. Tás sé sús I dteaghlach in íseal na meánach mes dócha gur féidir rá ba riarthóir a aithir do na gasógaí. Rinneú gasóg ilir, mas ceadhachtam sin rá, in ís trídíag. Nuair a d'fhág sé scail, fuair sé céim in innealtóireacht síomhialta ó Ollscoil Texas in Austin, áit hain sé drumaí I meán na Marshalla na Longhorns freisin. Tá sé pósta ceathrar chluinne is Christí díle sé agus comadach politúil. Deir sé gur bé Atlas Shrugged an leabhar smús tar leis. Leabhar atá libríoch go maith is léir, agus níor bhfuil mé riamh le héine a dúirte le héad bheith litarthacht an leabhar faoi deara an méid a dúirt siad faoi. Fear postúil rud eilean do dhuine as Texas, agus is féidir leis a bheith fergach nó nach bheilin nach déan cuasaí ina shró. Bhí sé gníomhach I garthanas a híl garamiúil. Beoachtar an náisiúnta étrá an ghasó go bhéice. Agus bhí sé na stúrthóir chiiste éantathe choláiste na marmach. Ní idir an féidir an focail nígró a aistrú go maith níl is agam. Thuispáin sé sim I gnóthaí eachtracha nuair a gníomh sé mar antaomhí do lár anad an léin stratéisi agus idirnáisiúnta. Bhí sé ard choiste an bheithil smaointe seo Washington, mar éan le Zbigniew Brzezinski agus Henry Kissinger. Faoi cheannaireacht Tillerson bhí na chathaoirleach agus ina phríomhfeidhmeannach ó 2006 amach.
Dachraí ExxonMobil a chur chuige I le éráide cé nach néontóch timpeachtathe. Ghlach an cholacht faoi dhéire leis an ólaíocht atá taobhthíreaide athrú éráide agus chuir siad stop le muoinú do grúpaí a bhí scaipе sumarí bréagacha faoi bréige faoi thaobh domhanda. Tá an cholacht san cáin charbóin freisin agus cóíonn tú éráid fáras na bliana se chaite. It's rééis a slíomhethe go léir a chaithfh le ExxonMobil agus bhrean rionstaine mar phríomh orlabhraí do thionscail na holle. Ach fós féin nó mar sin b'fhéidir bhrean éitear an úsáid Tillerson mar rogha neamhghnáach don Státrúnaíocht. Ní ró post tailleoireachta ná rialta siríomhheige agus níor labhair sé go poiblí a riamh chórsaí ná bhain le foiineamh. Ach tá dála taithí gnó idirnáisiúnta aige me leiscéalais. Rá bhí bucail eile á lorú agam. Farsing, stócha? Scríofa mé sin síos. Farsing, híal mé go raibh thuirseach tá me ag ligint méanógaí mar go dtí tainmhí sin éana chola. Fáiltí sin Gearmáis. Tá béarla dearmataí agam. Ná bhfuil, liom. Sé sin a bhí geannas an idirmheartaíocht a rinne cuimhreanas, sin ceann inis go mé bhharcáil, cuimhreanas. Cuimhreanas ola a bhí ag tógáil ónmhaireachta gáis sa Yemen agus rinne sé muirseacht gníomhaíocht do cholaachta in la réim sin a rúsim. Bhí partnéireachtaí aige le gnónaí alla sa rúis agus sa Qatar. Cad íoch éige ceart ar Qatar, níl is agam. Ach caiimé sin a áilmeach. Mana bhfuil sé an bhfuil ar a laid ba is agam. Cé mar a litrítar an QA sin Qatar. Príomh Chatar. Go leor. Agus bhí gealas ar an íomhaíocht ExxonMobil sin. San Iarraig d'oibre an cholacht le rialtas Baghdad ach le ceannairí chríoch na Gordínach freisin chuireann a neamhspleacht a chrán a neamhspleacht rialtas na híráice. Agus ó húsa cheannaireachta bégan dó a thuirt ar dhearchéimeanna idirnáisiúnta. Mar shampla go luath tar éis dó
Seanach na cólacht a hógail Hugo Chavez na Venezuela iirecht achhuiní fiche chólacht achtarnacha well náisiúnú scrífa mé argóin seo mar sin fe pokul nach dagan de réile. Chua ExxonMobil agus chólacht eile Philips Conoco sílim chun cuairte in ai thug siad Venezuela go cuairt idirvertaíochta idirnáisiúnta. Bua an chólacht sacrú $1.6 milliún ach ní raibhann sin nach codan den méid a cháil an chólacht ba chosúil. Bhí na dúchláin níos mús rúis chuir Vladimir Putin bhrú Royal Dutch Shell a leas I dtionscadal ola agus gáis Ián sa charan díal do Gazprom an chólacht gáis Stáit gáis ach hachan ExxonMobil a lehéad dir feimanaí gur chuir an túsal Tillerson a chosa I Dhaka strucálaí go mo wargálaí dimhailte nuair a réile stáitúnta agus tíortha eile íirecht finos I dheara an rúis marall forán na tíre sin san Úcrain d'oibre an túsal Tillerson timpeall na faibe sin ach nuair a cuireadh leis na smachtbhánaí sríochtna sé cuidmhaith in na gníomhaíochtaí sa tír sin an rúis. Déir Marco Rubio go bhfuil sé imríoch faoi na ceangail atá gan úsal Tillerson leis a rúis. Dar leis cathe léirreairc mórálach a bheith ag a géad Státrúnaí eile. Duine nach bhfuil cuimhlint leasa bainteach leis. Duigeann leasa Meiriceá agus heasas thar ceann Meiriceá thar lear I gúrsaí folasaí achtracha. Ach is cheist athrú éráide is mó annítar an úsal Tillerson go hárasach agus go skepticiúil. Fáil siú sa Los Angeles Times fáil siú critic sa Los Angeles Times nuair a cheistí ExxonMobil an comhaontú ólaíochta athrú éráide a bhí ann fiú agus na taideoirí ag tuairt fullaidmh do aimimí Exxon go raibh úsáid bhreoslaí intraise ina bhagairt díreach ar a bpleanéad.
Shreúirí an túsal Tillerson an cólacht go trodach háirithe agus iad ag ceistú na dúriscí seo. Agus sa chuí inar heas an cólacht in áí fisrúchan ó daoine stáit. Ní measc Eric Schneiderman as nuach. A chuir ina lé go nearna siad camléireacht feann na scór bliana. Ceistíonn na fisrúchan stáit seo an bhfuil an cólacht ag chur scarthalmhóirí agus túltóirí bhí shreúir go cáilíseach faoi athrú éráide agus faoi chó is a bhaid breoslí intaise. Go háirithe sa chuí ina hanan, sin ceann nuad am is san, ina hanan an cólacht luach do na cúlchistí alla agus gáis. Deir eolathe taobh domhanda a theachint nach mai cólachtaí mar ag san móbil inán na cúlteiscí alla agus gáis seo as tósca. Agus tá na comisiún orúis agus Malartáin ag imman fisrúcháin faoi leabhar choméid an chólacht freisin faoi chúlchistí agus cúlteiscí. Dhéanam cólacht le déanaí go mbeidh beidir na luachanaí seo ísliú go háirithe i gceanada marall phreisanna ísle a bheith fannacht martá siad. Deir Lee Wasserman, stúrthóir Feimimnach, císte Hailey Rockefeller, grúpa Carnach, a eibríonn go san tímpelachta freisin, go raibh nach raibh déanta ag ExxonMobil ach an méid bolú béid leo dhéanamh chun dritinnas a thachaint. Go háirithe marall fíricí géimhin nach íric amháin géimhneach cheist I leog go bhfuil an táirge freagrach as athrú éráide míltenach. Ach deir a cólacht rud eile. Tá muideanna tréise éamhlóidú agus a orbert a deir siad. A ad agus a bhí a neolaíocht ag forbert. Cad é focail táim neachar. Sin Tás ar an cipé go ag tíocht na an tarseach. Níos cáil an focail táim ar láirí. An tar Lowry Alan Jeffers. Agus sin iad na scéalta bhfuil sin an scéal Rex Tillerson an láinneamh, súile go bhhain sibh tainmh nó úsáid deastar a leid, agus go mbeidh a canclí chéile a rís sarabhád. So goim ra dé or if go léir agus go gúdaí déisip slán tamil.